Halo guys, kali ini aku bakal buat barrel of slime. Kalau misalnya barrel of slime itu nggak jadi, berarti aku bakalan bikin slime. Oke, bahan dan alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk, slime extruder, air rinso ya, lem, air sabun. Oke, mari kita mulai. Let's get started. Pertama-tama aku masukin lemnya dulu ya, secukupnya aja, nggak terlalu banyak juga, secukupnya aja ya. Aku bikinnya nggak terlalu banyak dan juga nggak terlalu sedikit. Aku bikinnya ya sedang-sedang aja lah, sedang-sedang pokoknya. Ngomongnya gimana, bikinnya sedang-sedang aja. Masukin air sabunnya 1 sendok, 2 sendok doang, 3 deh, 4 aja ya. Oke, aduk hingga merata ya. Sampai pokoknya lemnya itu kayak nggak ada, pokoknya air semua. Terus tuh masukin air rinsonya, masukin air rinsonya beberapa tetes saja ya. Aku pakai 4 tetes doang. Terus masukin slime activatornya ya, masukinnya 4 semprotan. 2, 3, aku pakai 3 aja deh supaya nggak terlalu apa gitu. Pokoknya 3 aja ya, supaya nggak terlalu jelek. Terus tuh masukin air rinsonya lagi ya. Iya, aku lupa dikocok. Enam tetes doang, 6 tetes aja ya. Terus masukin lagi flame activatornya 4 aja, pokoknya 4 doang ya, sedikit dulu soalnya nanti tuh dia tuh kayak nggak bisa jadi gitu ya. Aku takutnya itu dia tuh nggak bisa jadi. Aku kecil lagi ya, 4 tetes, 2, 3, 4. Aku bikinnya warna putih ya, warna putih berbubble ya, banyak bubble-nya tuh, kalian bisa lihat. Kasih lagi 4 semprotan tuh, 2 dah, tadi 4 ya, soalnya tadi itu tumpah dulu. Udah jadi slime, barrel slime ya maksudnya. Tapi kalau dia misalkan nggak terlalu jadi barrel slime, nggak apa-apa, kasih 1 tetes, masuknya 1 semprotan ya. Aku coba pegang, oh my god, masih ada lengket, lengket batul. Kasih 2 aja, kasih 2 ya, 2 sampai wadahnya benar-benar bersih.
Terus tuh masukin ini air rinsonya, aku pakainya 4 tetes. Pakai pas 4 tetes. Cukup ini sedikit ya, soalnya kan nggak terlalu mau galak-galak slime-nya tuh, supaya nggak terlalu lengket aja. Aku coba dulu ya, taruh di lantai. Udah nggak terlalu lengket juga, nggak terlalu jelly, nggak apa-apa, biar aja ya. Yang penting udah bagus banget ya, harumnya juga harum banget, harum sabun. Oke, bye bye.